Nyabuna magega yo goicheria chifom chechi basari ni golit kolia lero abamenyi bebunge ya Nyaribari Chache baba bakoirania chifom echo elinde babe bachikonyora chibesa chechi basari bunenchera ya moyo gosira sekta yechisemi okwana kurwa ase ABC ya CDF ase omubunge wenseme yoza Chanda ni go motenelio monene Evans Makoli abolia abaiboli kweneke bunango bwati abale amachiko aseboigo aneke bunakera oyomo uyobetega kwelikya nachikwenyorera chibese cyo naboigo kweneke buna aborokiwa ngwenyorera bali chisemi bwikirano mulikito Mirled Momanyi na mange abamenyi bebunge ya Nyaribari Chache ni gobesokia sobonge eliokorwa chifom chechi basari echubairete eliogoichoria mutuyogo cha konyora chibesa chechi basari asabana babo bunenchera ya moyo gosira chisemi asebono omotinelia teba wetera abisio mubunge wenseme yoza Jhanda bachikwanekia obwasio kumbo chikoba o twale kosangela chi forms abana bali bayichoiri beji secondary schools chons p 8 ebe school were isko ya Nyaribari ebe boarding around ye ganto bwata chibeza chisaine abana bonzi bakonyora komuranje abantu bonzi p go no twale ngali ya sakol kumenyingwa twabere tokosangela chi form eziri tokocha lero abante barabange twagokire sana nk'abantu bayito bakira sobonge na ende mbiya mono mugambito musikeza iri Jhanda asenge njokolete program ya secondary abana bange mbanyole obokonyi ende bune constituency we are determined to make sure nga abana bonzi banyolire chipasali elinde chisemi chibe buya Nyaribari Chache nigo boigo bateba nigo balenta umurubuliyo anye asabamenyi eligo ikera omumenyi bwenseme yo naboigo kwenekia kera oyo mongo ikiraniale ibintu biri biganiye asogoichoria chifomu echo chifomu echi igotolega gochirisibele sebinyoro ime elinde neli abantu batatamere igotutagete kero monto asakonyara goikia form asa abantu batari gotumeka chi transport batari gotumeka chi wesi nyinge goikia form office at the same time igotolega koligerelinga abaiboli babegete ibintu biri bitakeira chifomu mbi basa komis asenge last time abaiboli baitomba mise tichibesa asogota beke binte ebike bune admission letter bune bibande bya abaiboli buna birth certificate asenge je binte ebyo na bibigo togaidi twamayano na chekekero tokolika mwana foski tokolikera na henenga itokolika gochi bigonga tutagete washo abaiboli baito around ye chibesa nchiro mweshimwa na wezi chisaine abana fosi bonsi pi bali ba qualified nkwego bali chibesa nigo bagokera umurubuliyo aseboigo baganya omubunge gocha kunyora kera omorokigwa bakabalia bara ase school ye boarding chipasari echi mbuye exercise kekendereta nechiraini mbuya tokendereta gopanga kiro muntu nerenia kubwati ndochina abantu eraindi yo mweshimiwa mbuya bangete ibintu byaye mbiya ngosaba omweshimiwa Gusii Jhanda I consider every voters umwagerete kura Nyaribari Chache anyole parcel. Also those people are the orphans and the vulnerable, and we have those people that are going nyara. Please, aso kuancha kwaye alige liomo Nyaribari no koirane liomo esimiwa Gusii Jhanda asenge ncho mwako lingwa totumete buna bamenyi abande buna abana baitu bare boarding mbuyamo nande mbuyamo nesenge ncho kwato inyoire agitoko saba ogendera igabotambe nanda eno muyabotambe omwesimiwa Gusii Jhanda na eta abana beji day school agatotika nabono round etatu eba maega abana beji board nindu tobwate getirege kong kwakero mwesimiwa Gusii Jhanda ngambi yamo naso gotonyora gatwachi pasari agara abana bagenderera amasomo mutu mbi yamo no mweshimiwa asore aso kanyago tacho bonyangi bosoboka aso gotwachi pasari emiro ndonare ko saba mweshimiwa tabaisa ko toferi bune round iri atofereti aka day scholars boka akatika borders kulipota ya egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.